Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzalal kitaba ala abdihi wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Wassalatu wassalamu ala rasulihil mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man iqtada. Thumma amma ba'du. Dengan izin Allah dan kehendaknya, pada pagi hari ini kita akan membaca surah An-Nisa ayat yang kedua ya. Okay. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa atul yatama amwalahum wa la tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib wa la ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Terjemahan makna ayat. Wa'atu dan berikanlah al-yatama kepada anak-anak yatim amwalahum bila mereka sudah mencapai usia aqil baligh, berikanlah kepada mereka harta mereka. Wala tatabaddalul khabitha bit-tayyib, jangan kamu menukar hartamu yang buruk dengan harta mereka yang baik. Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, dan jangan kamu makan harta mereka bersama hartamu. Innahu, sesungguhnya tindakan tersebut, menukar dan memakan harta mereka itu adalah kana huban kabira, dosa yang besar. Tayyib. Kalimah al-yatama jama' daripada al-yatim, yatim ya. Dan dari sudut bahasa yatim maknanya lemah. Sementara dalam istilah syar'i yaitu anak-anak kecil yang belum mencapai usia baligh yang ditinggalkan oleh ayahnya kerana sebab ayahnya meninggal dunia. Itu yatim. Tentang sebab nuzul ayat ini ya, telah berkata Muqatil dan Al-Kilabi bahawa ayat ini turun berkenaan dengan sikap seorang lelaki dari
kabilah Ghatafan. Mana dia seorang yang kaya atau banyak harta. Dan keluarganya ataupun adiknya setelah mengetahui bahawa abangnya ini, katalah abangnya yang punya harta ini meninggal dunia dan anak-anaknya masih kecil, maka dia menjadi penjaga anak itu. Namun semasa anak itu sudah mencapai usia dewasa, yakni baligh, maka si penjaga kepada harta anak yatim tadi tidak mau mengembalikan atau memberikan harta anak yatim itu. Jadi maknanya dia nak ambil untuk kepentingan dirinya lah. Lalu peristiwa ini disampaikan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam dan turunlah ini ayat ini, wa'atul yatama amwalahum. Dan pada ayat ini si penjaga tadi tidak mahu mengembalikan harta milik anak yatim itu. Allah Subhanahu wa taala memberitahukan dan mengancam sekaligus bahawa perbuatan itu adalah huban kabira, termasuk dosa yang besar. Dan tentu saja seorang mukmin sudah semestinya dia menjauhkan diri daripada melakukan dosa yang besar atau dosa kecil sekalipun. Selanjutnya tentang ayat ini, mengenai ayat ini, wa'atul yatama amwalahum. Pada ayat sebelum ini Allah menjelaskan tentang penciptaan manusia, terdiri daripada lelaki dan perempuan. Lelaki peranannya sebagai tulang belakang bahasa kita, sebagai orang yang mencari rezeki untuk memberi saraan kepada keluarga. Dan tanggungjawab itu ada pada lelaki. Misalnya di dalam surah ini ayat 34, Allah Subhanahu wa taala berfirman, bismillahirrahmanirrahim, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Di ayat ini mengisyaratkan tentang peranan lelaki, ya, sebagai orang yang mencari ataupun menyara, menjaga, memelihara dan memenuhi keperluan keluarga. Demikian juga dalam surah 24, surah An-Nur ayat 37. Di situ pun Allah Subhanahu wa taala berfirman menggunakan kalimah rijalun. Qala ta'ala, bismillahirrahmanirrahim, rijalun la tulhihim tijaratu wala bay'un an dzikrillah ila akhiril ayat. Rijalun, lelaki. Jadi lelaki punya tugas antara lain untuk menyara keluarga. Dia di luar rumah. Sementara wanita ataupun istri ataupun ibu, dia sebagai penyejuk pandangan suami dan anak-anak. Maka diharapkan, ya, kalau keduanya itu memahami peranan masing-masing, maka ia akan memberi kesan kepada keluarga, kepada anak-anak. Kalau suami menjalankan peranannya, demikian istri sebagai
penyejuk hati dan pandangan atau mata suami dan anak-anaknya, maka akan melahirkan keluarga yang harmoni. Okay. Dalam pernikahan itu diharapkan adanya mawaddah dan sakinah. Ya, dalam surah 24 yang anda semua sudah tahu ayatnya. Jadi saya tak bagi tahu nombornya. Surah yang ke-30 bukan 24. Ar-Rum. Bukan surah Ar-Rum kan? Ayat 21 ke? Saya pun tak ingat. Ya. Ada dalam kad tadi saya nampak. Dalam kad. Kad jemputan majlis pernikahan ada ayat itu. Anda sudah lama nikah jadi tak ingat ayat itu. Tak apa. Okey. Jadi diharapkan dalam membentuk, membina keluarga itu akan lahir tadi suasana keadaan mawaddatan warahmatan. Mawaddah dan warahmah itu tidak akan dapat dirasakan dan menjadi kenyataan unless setelah terbentuknya rumah tangga. Nah, bila rumah tangga ada mawaddatan dan sakinah, ada mawaddatan dan warahmah, maka akan lahir keluarga yang sakinah, yang harmoni. Maka rumah dalam bahasa Arab disebut maskanun. Maskan, mim, sin, kaf, nun. Maskan, literally tempat tinggal, tempat sukun. Sukun maknanya diam, tenang, damai. Okey, kerana rumah memang mesti melahirkan suasana yang sakinah. Jadi bukan hanya rumahnya tetapi juga penghuninya. Yang ini dalam hal ini ialah isteri atau ibu kepada anak-anak. Jadi sakinah itu bukan nama ibunya ya. Okay. Beruntunglah kalau nama ibunya Sakinah, emaknya Sakinah, bapaknya Maskan bin Miskin, lagi bagus. Okey, suka pula makan apa dia? Buah suku lagilah. Allahu akbar ya. Fa'ala kulli hal, apabila suasana itu yakni antara anggota ataupun keluarga itu tahu peranannya masing-masing, maka akan timbul keluarga yang sakinah. Lalu anak-anak subhanallah akan nasya'a, membesar, tumbuh dalam suasana yang seimbang, inteleknya, emosinya, dan fizikalnya. Itu yang diharapkan. Semua kita menginginkan keluarga seperti itu. Dan selanjutnya tentu ingin memiliki keluarga yang saleh dan salihah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Okey. Waj'alna lil muttaqina imama. Mohon pula kepada Allah dzurriyyatan thayyibah. Seperti itu yang diharapkan. Thayyibah. Bagaimana pula halnya jika sekiranya seorang anak itu yatim? Ini ayahnya meninggal dunia. Yatim selalunya ialah anak yang belum mencapai usia baligh dan ayahnya meninggal dunia. Baik. Dalam kalau dalam dunia binatang,
hewan, dalam dunia hewan tu ada juga yatim, tapi yang matinya itu betina ataupun apa, ibunya lah bahasa mudahnya. Kalau pada dunia manusia, kalau yatim tu maknanya ayahnya yang meninggal. Tapi dalam dunia hewan sebaliknya, kalau yang betina itu, emak kepada hewan itu mati, itu baru disebut yatim. Kenapa? Karena yang betina itulah yang menjaga segala-galanya. So, yang jantan itu dia tak ada kerja lain, hanya seks saja. Lepas buat bye. Itu aja. Dia caw dia pun. Tu tengok singa ke apa, begitu ya. Dia tak melihara. Itu dalam dunia binatang. Dalam dunia burung, yang jantan dan betina, dua-duanya itu masing-masing bekerja, okey. Mereka itu sama-sama bekerja dan bekerja sama untuk menjaga anaknya. Kadang-kadang dalam dunia burung, yang jantan pun ikut mengeram dan menjaga anak. Itu bezanya. Ada 3 jenis ya. Kalau manusia disebut yatim, maknanya ayahnya meninggal. Tulang belakang yang mencari saraan untuk keluarga. Jadi anak itu dhaif, lemah physically, dan sekiranya ayahnya meninggal dunia, katalah dia ayahnya itu ada meninggalkan harta, maka si anak belum tahu bagaimana cara mengatur, mengurus harta itu. Kerana dia masih dhaif. So, oleh itu si yatim, anak yatim ini ada hak sebagai salah seorang daripada ahli masyarakat. Ya, sorry. Taib. Anak yatim sebagai salah seorang di antara ahli masyarakat, dia juga punya hak untuk hidup, punya hak untuk mendapatkan kasih sayang. Karena bagi anak-anak, yang ia pentingkan ialah kasih sayang, perhatian dari ibu dan ayahnya. Nah, ketika ayahnya tidak ada, hanya ibunya saja, tentu ada ketimpangan di situ. Maka sebagai salah seorang dari anggota masyarakat, dari ahli masyarakat, maka masyarakat punya responsibility, punya tanggung jawab untuk menjaga, memelihara dan membesarkan anak yatim supaya dia tumbuh secara sempurna dan baik. Terutamanya keluarga atau ahli waris yang rapat kepada anak yatim. Jika tidak ada, maka masyarakat di persekitarannya di mana ia berada bertanggung jawab ke atas anak-anak yatim ini. Allah Subhanahu wa taala menjelaskan dalam suratul Ma'un bahawa orang yang alladzi yukadzibu bid-din itu, siapa dia? Siapa orang yang mendustakan yaumuddin, hari kiamat? Alladzi yukadzibu bid-din, yang mendustakan agama ataupun mendustakan hari kiamat. Siapa dia? Fadzalika alladzi yad'ul yatim. Itu orang-orang yang apa? Yang menelantarkan, membiarkan anak yatim hidup dalam kesengsaraan, tidak mendapat perhatian. So, oleh itu kita mesti berusaha untuk tidak termasuk golongan alladzi yukadzibu bid-din.
Antaranya bila dengar saja ada anak yatim, sama ada keluarga ataupun bukan, kita punya tanggungjawab untuk menjaga, memelihara anak itu. Baik. Kemudian di sini pada ayat yang kedua, wa atul yatama amwalahum. Amwalahum, harta mereka. Ini mengisyaratkan bahawa ayahnya yang meninggal itu meninggalkan harta bagi anak yatim ini. Dan dari ayat ini tidak semestinya anak yatim itu miskin. Nyaris kita punya pandangan kalau anak itu yatim selalu apa? Selalunya begitu. Bila yatim tu mesti bin miskin. Padahal tidak semestinya. Itu perlu dibetulkan, di-correct. We have to correct kefahaman itu. Yatim ialah anak kecil yang kehilangan ayah. Tak ada hubung kait dengan hartanya. Dan tidak semestinya anak yatim itu miskin. Itu perlu dibetulkan. Kefahaman tersebut. Karena kita selama ini memahami konsep yatim seperti itu, ya sangat mungkin tanpa ilmu. Sangat mungkin tanpa ilmu. Karena hanya kita follow secara turun-temurun, blindly pada istilah yang digunakan pakai di masyarakat. Padahal tidak semestinya. Maka di sini ada kalimat amwalahum, harta mereka. Nah, ayat ini dihalatujukan kepada wali atau wasi anak itu. Maknanya yang menjaga, yang memelihara. Sama ada bapa saudaranya ataupun atunya, siapa saja, ahli waris yang hampir ataupun orang lain. Ini anaknya. Sebab ibunya mungkin sehabis masa iddahnya, mungkin dia akan nikah dengan orang lain. Ibunya disebut yatimah ke? Tak ada. Ada juga neng yatimah. Itu tidak. Orang lain. Tidak. Sebab ibunya kalau nikah bagaimana? Dia kan nak nikah lagi. Dia nak nikah lagi. Tanggungjawab menjaga harta kepada lelaki. Tadi kan sudah disebut dari awal. Baru sekejap dah lupa kita. Begitu. Tak apalah. Kita manusia. Jadi yang menjaga itu ialah ayahnya. Nah, sebab harta ini yang ditinggalkan tu harta siapa? Usaha siapa? Bapaknya kata ibunya? Bapaknya. Jadi tadi sudah disebut yang nama anak yatim itu budak yang kehilangan ayahnya. Okey? Bukan kehilangan ibunya. Kehilangan ayahnya. Kenapa? Si ayah inilah yang bertanggungjawab untuk menyara ibu dan anaknya. Maka disebut ini harta peninggalan yang ditinggalkan oleh ayahnya. Baik. Nah, penjaganya ialah wali. Siapa dia? Sama ada bapa saudaranya atau mungkin atunya. Kalau dia semuanya masih kecil lah, ahli waris yang paling hampir dan dekat kepadanya. Karena kalau ibunya suami meninggal, dia akan dapat bahagian dari harta yang ditinggalkan oleh suaminya, itu bukan semua. Kalau punya anak, dia dapat 1/8. Jadi yang 1/8 itu ibunya. Yang 7/8 untuk anak. Siapa yang menjaganya? Ada wasi. Orang yang mendapatkan wasiat atau wali, protector, penjaga kepada anak itu. Ibunya dhaif, kerana anak itu akan dibesarkan. Bukan hanya fizikal. Bukan hanya dibesarkan, dijaga fizikalnya, tapi juga emosinya dan juga inteleknya. Dia harus seimbang. Sementara ibunya kan, kalau sudah habis iddahnya,
dia mungkin nikah lagi dengan orang lain, atau ada pula orang mungkin nak menikahinya, terutamanya kalau dia masih muda. Jadi kalau dia sudah punya suami yang baru, bagaimana dengan anaknya? Baik. Jadi terutamanya di sini kepada wasi dan wali, terutamanya lah. Nah, kalau umpamanya ibunya nikah lagi dengan suami yang baru, kalau suaminya saleh dan mukmin, kan dia juga menjadi wali, kepada anak ini. Cuma di sini dalam konteks ayah yang meninggal tadi meninggalkan harta, dan anaknya masih kecil. Si anak itu tidak tahu macam mana nak mengurus harta. Kalau diberikan hartanya kepada anak itu, dia tidak tahu macam mana nak manage. Kalaulah kata budak itu hanya makan, minum, pakaian segala macam, mungkin akan habis begitu saja. Maka di sini masih ada orang yang mengurus harta. Sama ada yang mengurus harta, sekali lagi keluarga ataupun orang lain. Tapi yang pasti orang-orang yang mengurus harta itu mesti orang-orang yang beramanah. Kerana menjaga anak yatim ini, dia sensitif. Sama ada selangkah menuju syurga atau sebaliknya. Menuju neraka. Sangat sensitif. Tetap tanggung jawabnya akan berat. Dan besar pula pahalanya pada sisi Allah jika ia jujur. Dan semestinya tidak ada kalimah jika kalau dia mukmin. Kita ucapkan jika dia jujur itu kerana di zaman kita tidak semestinya setiap mukmin itu jujur. Ini realiti. Tidak semestinya kan. Padahal sifat itu mesti menjadi sifat seorang mukmin. Orang yang sidqun, yang benar, yang jujur dalam semua aktiviti. Ulaika alladzina sadaqu. Ini kan di dalam surah Al-Baqarah 177 itu. Ulaika alladzina sadaqu. Dalam surah 49 ayat 15, ulaika humus shadiqun. Jadi orang mukmin itu mestinya shadiq. Maka yang namanya penyelewengan itu tidak berlaku di zaman awal dahulu. Ketika itu berlaku, turun ayat ini. Kan tadi ada bapak saudara yang hendak mengambil kesempatan kan? Mengambil kesempatan dalam kesempitan. Karena anak saudaranya masih kecil. Maka dia nak mengambil tuh. Entah bagaimana caranya, mengambil harta anak itu. Nah, perbuatan itu ditegur oleh Allah dengan turunnya ayat ini. Dan ia tidak berlaku lagi. Sekiranya ia tidak berlaku, tak akan turun ayat ini. Dan kita tidak tahu macam mana nak menjaga anak yatim. Kan dia masih berlaku. Nah, setelah ditegur, semua orang waktu itu shadiq. Orangnya benar, orangnya jujur. Dan orangnya mu'tamanun, dipercayai. Kerana kata Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam kitab Sahihul Bukhari volume pertama, Kitabul Iman, Rasulullah menyatakan la imana liman la amanata lahu. Tidak ada iman bagi yang tidak beramanah. Seiman dengan amanah itu same root word. Maka orang mukmin ialah orang yang mu'taman, dapat dipercayai. Kalau mak dia berkahwin lain, jadi suami baru dia itu jadi wali kepada anak itu. Wali itu asyik guardian. Does that mean that anak yatim tu, anak tiri itu ketaatannya sama dengan ketaatan kepada ayah? Sama saja. And then would he be the wali to the anak bila menikahkan? Tidak. Kalau pernikahan itu lain. Wali di sini maknanya guardian, sebagai penjaga saja. Sekiranya tidak ada bapa saudaranya atau tidak ada atuknya, yang lebih bertanggungjawab ialah yang bloodline-nya atau the nearest people kepadanya lah, the nearest family, dari pihak ayahnya.
Okay. Itu yang pertama, itu soal priority. Dia mungkin dari pihak ibunya, kemudian dari pihak misalnya suami kedua, ataupun masyarakat. Yang penting semuanya orangnya jujur dan amanah. Bukan hanya jujur dan amanah, bersih dan cekap. Cekap mengurus, bukan cekap yang... Cekap mengurus anak dan harta. Sebab ada cekap yang lain. Seperti bapak saudara yang sebab turun ayat tadi kan. Cekap juga dia, cekap mengambil. Itu lain lagi. Itu cukup. Dia cukup, begitu cukup. Okey, wallahu a'lam. Kalau mak dia dikahwin dengan bapak dapat stepfather tu, anak yang bawah umur tu adakah dia masih anak yatim ataupun macam hak dia sebagai anak yatim? Adakah dia masih anak yatim ataupun dia tak jadi anak yatim? Ya, yatim tadi yang ayahnya sendiri yang meninggal. Ayahnya sendiri yang meninggal. Okey. Sehingga ia nanti mampu untuk mengurus. Kan itu ayah, step ya. Sebab tadi yang ayahnya yang meninggal, bin si fulan itu, bukan fulan yang kedua. Dia tidak akan dibinkan kepada stepfathernya itu ya. Safwan Badri bin Ahmad Badri. I have my stepfather. Namanya Ahmad juga tapi Sobari. Okay. Tidak mungkin Safwan bin Ahmad Sobari lah. Safwan Ahmad Badri. Badri bukan, tak ada hubung kait dengan Badr. Itu sajalah. Nah, ketika anak itu makin membesar, maka mesti diuji apakah dia sudah mampu ataupun tidak untuk mengurus hartanya itu. Tengok ayat yang ke-6. Wabtalul yatama, dan ujilah anak-anak yatim itu. Jadi bila anak itu sudah sampailah mungkin ke usia yang apa? Yang balik apa ya? Maka mesti diuji sama ada, maksudnya diuji ini dia mampu atau tidak mengurusnya. Jadi di sini pada standar usia ya, budak itu tidak lagi yatim apabila sudah mencapai usia baligh. Dari sudut usia bila mencapai baligh. Jadi yatim tadi orang anak kecil yang belum baligh kehilangan ayahnya yang menyara dan pengurus harta. Bila ayahnya meninggal dunia, maka walinya yang akan mengurus hartanya dan menjaga anak itu. Lalu apabila anak yang kehilangan ayah ni yatim tadi mencapai usia baligh, itulah saat ketika penjaga tadi mengembalikan harta itu kepada anak ini. Tetapi sebelumnya dia uji dahulu juga, anak ini mampu atau tidak. Mungkin dari sudut usia sudah mencapai baligh, tapi dari sudut pengurusan harta belum tentu dia mampu. Itu wabtalul yatam hatta balaghun nikah. Jadi ada beberapa poin di sini ya. Uji dahulu. Budak itu katalah balik berapa? 15 tahun lah. 15 tahun ya. Dan usia itu masih usia belajar. 15 tahun form berapa? Form 3. Kalau dibagi hartanya habis mungkin. Kan? Dia member pula ramai. Mungkin dia akan terus joli hingga ke jeli jauhnya di Kelantan. Okey, hari-hari makan jelly. Rambut pun pakai gel. Aduh. Ya Rabb. Okay. Jadi masih di apa? Uji dahulu. Mampu atau tidak? Jadi si wali ni harus mengadakan tadi ujian-ujian. Sekiranya si anak itu tidak mampu, apalagi usia 15 tahun, ya usianya sudah balik, tapi dia belum mampu mengurus. Maka teruskan hingga ketika dia hendak nikah. Penjaganya. Bukan penjaga tadi dari pihak ayahnya, sama ada atuknya, bapa saudaranya, atau mungkin anda sebagai jirannya, ketua kampungnya ke. Yang penting penjaga amanah harta tu. Okey? Penjaga amanah. Baik. Nah, kita balik lagi di sini.
Nah, Kalau kita ada harta peninggalan ayah kita, mak anak yatim ni tak ada hak untuk menguruskan harta tu. dia dapat haknya 1/8. Anak-anak dia punya hak, mak dia tu tak boleh manage. Ya, yang diamanahkan adalah lelaki sebenarnya. Sebabnya kenapa? Sekali lagi emaknya dia ada mungkin akan nikah lagi. Mungkin akan nikah lagi. Ya. Kemudian boleh saja emaknya mengurus, tapi tanggungjawab itu ada pada pihak lelaki, terutamanya bapa saudaranya. Okey. Tapi tak boleh tak ustaz kalau dia cakap dia tak bagi macam mana tak susah juga ustaz. Bagaimana? Maksudnya maksudnya kita tak boleh percaya pandai kata Makanya tadi disebut jika. tapi Okey. okay. Juga dia nak dia kata dia wali, dia kata tu masalahnya lah. Dia kata saya wali dan sebab kita tahu lah dia wali, tapi sebab kita nak bulan-bulan bagi kat tu dia tak bagi pula. Iya. Mana kita nak ambil sebut nak Ya. berikan anak tu. Itu bukan wali, itu walaf. Dia walaf, bukan wali. Nah, di sini juga tidak hanya keluarga, tapi negara juga, pemerintah juga punya kuasa jika sekiranya ramai orang yang tidak jujur mengambil kesempatan, maka pemerintah juga punya hak untuk memanage harta itu yang disebut amanah raya ke amanah apa-apalah untuk penjaga kepada si anak. Jadi itu soal teknikal. Isunya tadi disebut sekiranya semuanya mukmin itu sadiq, muktaman, boleh dipercayai, selesai masalah sebenarnya. Dan puncanya apa? Iman. Puncanya di situ. Kamu di sini, ini surah Madaniyah. Surah Madaniyah ditujukan undang-undang Allah kepada siapa? Alladzina amanu. Nah, ketika tidak ada kejujuran, tidak ada amanah, maka harus dinilai kembali imannya itu. Apa betul dia mukmin? Maka seorang mukmin seorang yang muktaman. Alladzina hum li amanatihim wa 'adihim ra'un. Anda sudah hafal ini surah 23 ayat 8 kan? Terima kasih kerana sudah hafal. Jadi amanah menjaga. Itu permasalahan. Nah, hari ini sekali lagi reality. Kita bincang reality. Realitinya ada di kalangan umat Islam yang tidak jujur dan tidak beramanah. Ketika tidak jujur dan tidak amanah, sebenarnya imannya tidak solid. Imannya masih goyah, tidak betul imannya. Yang harus diperbaiki ialah imannya. Begitu. Dan iman itu tempatnya di dalam hati. Kalau hatinya jujur, benar, amanah, the rest itu kan amanah. Tapi kalau hatinya curang, penipu, kan timbul semuanya daripada dalaman kan. Bila rosak yang dalam nih, rosaklah yang lain. Itu antara teori dan reality. Tetapi sekali lagi tidak semua. Ada orang-orang mukmin yang masih boleh dipercayai. Masih ada, alhamdulillah. Cuman realitinya majoritinya seperti itu. Kenapa ini berlaku? Karena tidak ada iman yang sebenarnya. Nah, iman kita pada amnya dan Islam kita itu hanya by birth. Keturunan saja, tidak lebih dari itu. Jadi Ustaz, ada realiti hari ini dengan apa yang Allah sarankan kita match kan? Memang. Bukan berdosa jika mak kepada anak yang dia manage, dia kalau dia tak trust in-law, tak balik in-law. Ya. Ya tidaklah ia berdosa, tidak sampai ke situ Setiap orang mesti menjaga anak itu. Ibunya punya peranan. Untuk apa? Memelihara, kasih sayang. Karena bapaknya sudah tidak ada pada ibunya kan. Tapi kalau ibunya sudah nikah, kasih sayang pasti berbelah dengan suami yang baru. Kan? Mungkin kepada suami yang baru. Ibu tiri hanya cinta.
kepada ayahku saja. Allahu Akbar. Dulu ada nyanyian itu, kan? Itu banyak. Karena saya bukan hanya pengalaman, tapi pengamalan. Subhanallah. Hidup di ibu kota lagi dahsyat dari ibu tiri. Saya pernah tinggal di Jakarta. Saya katakan ibu kota lebih kejam dari ibu tiri. Karena ibu tiri, dia bagi makan pada saya walaupun ikan hanya kepala aja. It doesn't matter. I still remember and I keep in my mind. See? Subhanallah. Tapi itu jadi perencah hidup. Kalau kau lihat tidaklah sampai ibunya berdosa kalau manage, tidak. Dia juga bertanggung jawab. Tapi kalau dia nikah, tentu dia akan berbelah bagi. Ya, kalau suami yang barunya juga mukmin. Betul tak? Mungkin dia pun akan responsible. Dia kata anak ini juga anak saya. Saya punya tanggung jawab. Kalau yang mukmin. Nah, bagaimana kalau suaminya? Na'udzubillah, suami yang baru ini. Dia nikah karena barangkali melihat harta. Barangkali seperti itu. Maka dia mengambil kesempatan dalam kesempitan. Akhirnya budak itu semput. Karena dia ambil hartanya. Dan selepas dia ambil harta, na'udzubillah, ada jenis orang lepas itu mungkin na'udzubillah menceraikan ibunya. Pernah dengar situasi seperti ini? Ini akhir zaman. Jadi isunya bukan ibunya, yakni Amin berdosa, tidak. Nah, sekiranya tidak ada semua, misalnya kebanyakan lelaki ghairu mu'taman, ibunya punya tanggung jawab. Okey, tapi ibunya nanti akan berbelah balik tanggung jawab anak aku ini ke ataupun aku masih muda. Itu terserah kepada pilihan beliau. Jadi soal kalau dia nak memanage, dia akan dapat pahala yang besar. Karena Rasulullah SAW ketika mengatakan ana wa kafirul yatimi fil jannati hakadha. Aku dan orang yang menjaga memelihara anak yatim dalam syurga macam ini. Begitu rapat, tidak semestinya lelaki, bukan begitu. Tapi isunya ialah tadi amanah, jujur. Kenapa? Mungkin syaitan, bukan mungkin, syaitan selalu akan datang sebagai konsultan, pakar dalam hal-hal yatim menyatim. Pasal yatim keyatiman nih, iblis engkau memang pakar. Dia mungkin akan terus. Since dia kata anak ini masih kecil, hartanya banyak, lebih baik kita laburkan. Betul tak? Kita laburkan supaya dalam pelaburan itu makin banyak si anak. Misalnya berjaya pelaburan, kan hijau sepenjaga tadi. Dengan begitu, sudah. Macam-macam lah jadi. Ini sensitif sekali. Oke, bukan tidak boleh melaburkan. Isunya ialah jujur. Sidqun wa mu'taman. Yang ini realiti kita di akhir zaman, sangat susah mencari seperti ini. Bukan tidak ada, tetap ada. Minta maaf ya, kadang-kadang ada berita orang yang menjaga harta anak yatim, kadang-kadang dia mengambil harta itu. Dululah banyak kadang-kadang ada berita persatuan anak yatim fulan, si penjaganya malah dia kebas harta itu. Mungkin sebagian harta itu sumbangan dari orang. Pernah berlaku tak? Atau kadang-kadang anak yatim dijadikan komoditi, alat untuk mengaut keuntungan pribadi. Ini berlaku kan? Kita di akhir zaman. Kesian budak-budak. Pukul 12 kadang-kadang saya isi minyak di Petronas masih ada. Budak sekolah, ada dari mana? Jauh dari Kedah. Berapa malam-malam? Ya Rabb, ya Karim. Sedih saya melihatnya. Budak ini dimanipulate oleh orang tertentu. Di Petronas, ataupun misalnya pengalaman saya di bank-bank. Ada budak. Ya mungkin saja apa-apalah whatsoever. Kadang-kadang dia nak membangun anak yatim, asrama anak yatim, selalu begitu kan? Selalunya begitu. Jadi di akhir zaman, astagfirullahaladzim, realiti terlalu kontradiktif antara realiti umat dengan Al-Quranul Karim. Nah, di zaman awal dahulu, umat itu
di-guided, diberi petunjuk, diajar, di-instruction by Al-Quran. Maka lahirlah generasi yang khairu ummah. Nah kita 15 abad yang lalu tidak match antara Al-Quran dengan diri kita lah umat. Almost every time baca Al-Quran, kita dapati diri kita berlainan dengan ayat yang sedang dibaca. Karena sikap umat ini telah meniru sikap orang Yahudi yang pernah ditegur oleh Allah. Dan teguran ini sekarang ini untuk kita di dalam surah 57 ayat yang ke-16. Sampai Allah menegur orang-orang mukminin. Apa bunyi ayat? 57 16. Bismillahirrahmanirrahim. Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Kemudian wa ma nazala minal haqq wa la yakunu kalladzina utul kitaba min qablikum fatala alaihimul amad faqasat qulubuhum wa katsirun minhum fasiqun. Maha suci Allah. Perhatikan teguran keras dari Allah. Dan ayat ini bagi pandangan saya sangat relevan dengan keadaan kita hari ini. Sangat relevan. Bila lagi belum sampai ke masanya orang-orang mukmin untuk sentiasa apa? Zikrullah, ta'atullah, tunduk, patuh, taat kepada titah perintah Allah. Belum sampai lagi ke masanya. Bila lagi masanya untuk tunduk, patuh, taat kepada Allah, mengikuti guideline daripada Allah, petunjuk Allah. Alam ya'ni lilladzina amanu. Perhatikan, lilladzina amanu. Dia mengaku beriman, tetapi daily activity-nya kontradik dengan imannya. Kan mengaku kita seperti kita sekarang. Kita mau mukmin kan? Maka Allah tegur, alam ya'ni lilladzina amanu. Kita sekarang yang beriman. An takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Maknanya pengakuan iman hanya di lisan, sementara hati tidak tunduk, tidak patuh, tidak taat, bahkan cenderung lalai. Realiti umat Islam pada majoritinya hari ini worldwide. Okay? Bizikrillah. Kita jarang mengingati Allah dalam konteks mentaati Allah. Zikrun bermakna taat. Kemudian wa ma nazzala apa? Minal haqq. Apa artinya wa man nazala minal haqq? What does mean? Al-Quran. Bila lagi umat yang beriman ini akan Quranik hidup mereka? Bila lagi? Tak sampai lagi ke masa dah 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun. Bila lagi nak Quranik ni? Sampai ke peringkat itu. Diri kita sekarang. Tadi bila baca Al-Quran, ternyata kita dapati diri kita bercanggah berlawanan, tidak match dengan ayat. Banyak sekali. Ini mengisyaratkan bahwa kita dengan Al-Quran tidak berinteraksi. Dekat tapi jauh. Sekalinya baca, tidak memahami apa yang dibaca. Hanya ritual. Membaca Al-Quran hanya ritual, hanya untuk mendapatkan pahala bagi setiap huruf yang dibaca. Sementara guidance Al-Quran itu, hidayah Al-Qurannya kita tidak dapat. Padahal justru Al-Quran itu adalah sebagai hudan. Okay? Saya petunjuk dari Allah. Dan tidak ada satupun aspek kehidupan manusia melainkan telah ada penjelasannya dalam Al-Quran. Nak bincang apa? Ada dalam Al-Quran. Tibyanan likulli syai'in. Al-Quran itu tibyan. Al-Quran disebut mubinun. Wa Qur'anum mubin. Mubin maknanya menjelaskan, menerangkan segala sesuatu.
Segala-galanya ada dalam Al-Quran, lengkap. Tetapi kita tidak memahami Al-Quran sebagai panduan hidup. Okay? Mungkin kita secara retorik sajalah mengatakan Al-Quran adalah pedoman hidup kita. Misalnya semasa merasmikan musabaqah tilawah peringkat kampung, musabaqah tilawah Al-Quran. Saudara-saudara sekalian, tahu tak Al-Quran adalah pedoman hidup kita. Maka kita mesti dalam hidup ini mengikuti Al-Quran. Begitulah selanjutnya. Dijawab lah. Hanya sekadar ucapan. Itu pun teksnya bukan dia yang buat. Orang lain dia hanya sekadar baca. Begitu. Kadang ada pemimpin di Indonesia dia tidak tahu bahasa Arab. Kadang-kadang salah baca. Kenapa? Karena memang teks itu dibuat oleh orang lain. Okay. Fa'ala kulli hal, kita jauh dengan Al-Quranul Karim. Bila lagi? Wa ma nazzala minal haqq. Ya Allah ya Karim. Berapa peratus dalam hidup kita benar-benar mengikuti Al-Quran? Sejujurnya terlalu kecil. Entah 0 point berapa peratus. Padahal Al-Quran di rumah ada berapa naskah? Banyak. Ini kan masa nikah dahulu ada satu Al-Quran itu. Simpan di mana tuh? Oke? Atau jangan-jangan masih ada di bakulnya tuh. Bakul hantaran yang 9 dulang tuh kan? Mungkin salah satunya Quran masih ada. Astaghfirullahaladzim. Kemudian berikutnya ayat tadi apa? Wala takunu kalladzina utul kitab min qablikum fatala alaihimul amad. Jangan sampai kita orang mukmin ini keadaan kita seperti orang Yahudi dan Kristen yang telah dan pernah Allah berikan kitab pada mereka, tetapi hidup mereka jauh daripada panduan Taurat dan Injil. Lama masanya sudah panjang. Dari Musa alaihissalam kepada orang-orang Yahudi yang hidup pada zaman Rasul, talal amad, panjang masanya. Dari Isa alaihissalam kepada Kristen yang ada di Najran waktu itu, terlalu jauh. Sehingga akhirnya mereka deviate from the truth. Kitab ada pada mereka, tapi hanya disimpan di rak, tidak lagi mewarnai kehidupan mereka. Faham di sini? Kita dengan mereka berapa kali 5? Subhanallah. Al-Quran ada tak di rak-rak rumah kita? Ada. Tapi apakah kita Quranik? Astaghfirullahaladzim min kulli dhanb. Ternyata kita telah meniti, mengikuti jejak langkah mereka. Rasulullah sudah bagi warning dalam hadis yang masyhur, selalu kita baca, la tattabi'anna sunana man qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in. Okay? Pasti kamu akan mengikuti gaya hidup, pola dan cara hidup orang-orang sebelum kamu. Sejengkal demi sejengkal, sehasta demi sehasta. Hingga kalau ada di antara mereka memasuki lubang dhab atau biawak yang sempit, bau hancing dan kotor, kamu pun masuk ke situ. Sampai ke peringkat benda yang macam itu pun kamu tak terfikir, masuk saja ikut. Antara lain, tadi disebut fatala alaihimul amad, panjang masanya. Ada kitab pada mereka, tetapi mereka tidak berinteraksi dengan Al-Quran atau dengan kitab mereka, dan kita sekarang dengan Al-Quran. Apa yang berlaku akibatnya? Faqasat qulubuhum. Akhirnya hati mereka apa? Kesat. Kesat itu bahasa kita rupanya, bukan bahasa Arab ya. Faqasat qulubuhum. Jadi kesat, keras hati. Keras hati. Apa maksudnya keras hati? Hidupnya ikut ISA, ikut suka aku lah.
Na'udzubillah. Hati ini rupanya ada hati yang lembut, ada hati yang, dan hati ini bila sudah membatu, mengeras, asyaddu, lebih teruk daripada hijaratan, lebih keras daripada batu. Wa inna minal hijarati, karena sesungguhnya ada batu-batu itu yang merekah dan keluar daripadanya titisan air, dan bahkan ada yang mungkin yang dipecah. Tapi hati manusia kalau sudah keras, ya Rabb, ya kan. Nah, dalam budaya kita bila hati orang itu keras, kita minta pada seseorang bagi ayat Al-Quran untuk Lau anzalna hadzal Qur'ana ala jabalin la ra'aita khashi'an. Akhirnya hati dia pun banyak tidur, kelebihan kita tiupnya, terlalu lebih. Akhirnya jadi mat keras, jadi mat len, mat lembut. Na'udzubillah. Na'udzubillah. Hati ini akan keras kalau jauh daripada Al-Quran. Hati yang selalu berinteraksi dengan Al-Quran, orang yang berinteraksi dengan Al-Quran, hatinya lembut. Dan dia selalu menangis bila membaca pun, karena dia faham, dia berinteraksi. Khusyuk. Antakhsha'a qulubuhum tadi kan? Bila dibaca dia khusyuk. Bila baca ayat Al-Quran, wajilat qulubuhum. Wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Begitu, dan hidupnya Quran. Maknanya adalah setiap hari perubahan, setiap masa, setiap tahun. Jadi tidaklah mungkin kita, jangan berfikir overnight. Kerana Al-Quran pun turun secara gradually kan, 23 tahun. Maka dalam memahami pun seperti itu. To be honest pada diri sendiri, baru berapa tahun kita Quranik dalam konteks belajar dan membaca? Baru berapa tahun? Keislaman kita dengan berinteraksi dengan Al-Quran mana lebih lama? Kita menjadi Muslim sudah lama kan? Berapa puluh tahun sudah? Subhanallah, lebih 50 tahun. Tetapi mula kita membaca, mentadabbur Al-Quran bila? Subhanallah. Hanya baru. Karena hati kita dulu kesat. Padahal Al-Quran ada. Setiap hari barangkali Anda pergi umrah, selalu balik bawa Al-Quran, macam-macam size. Betul tak? Dan Anda bangga Al-Quran ini, tengok dia punya apa? Covernya, kulitnya, dari benang baldu dan sebagainya. Cium-cium saja. Itu aja yang dibanggakan. Padahal kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis 40 Nawawi, Al-Quran hujjatun laka aw alaik. Al-Quran itu akan berhujjah bagi pihak kamu di depan Allah. Will help you. Dia akan menjadi spokesman for you di depan Allah. Or, na'udzubillah, Al-Quran akan mendakwa kamu. Will against you. Dan saya katakan kepada Anda beberapa kali, Rasulullah akan buat laporan di depan Allah pada hari kiamat tentang sikap umatnya terhadap Al-Quran. Dalam surah 25 ayat 30 yang sudah ada tandanya itu. Jadi kita bimbang diri kita. Allahu akbar. Wa qala ar-rasul, ya Rabbi, inna qaumi ittakhadhu hadzal Qur'ana mahjura. Adakah kita, na'udzubillah, adakah kita hendak masuk dalam kelompok itu? Na'udzubillah. Kita mesti membuat perubahan, keluar dari kepompong orang yang meninggalkan Al-Quran. Dengan izin Allah, ketika kita selalu berinteraksi dengan Al-Quran, jiwa ini makin lembut, khusyuk, sensitif. Okay? Selalu dekat pada Allah, online terus dengan Allah. Dia selalu ada usaha pada dirinya nak avoid dan membuat maksiat apapun juga. Sudah timbul dalam jiwa ini, dalam hati ini,
kedengkian, kebencian kepada kekufuran, kefasikan dan kemaksiatan. Itu tandanya alhamdulillah hati sudah mulai lembut. Bukan dilembutkan itu dan ditiup tadi, tidak, bukan itu maksud. Dengan ilmu. Wajib setiap orang kalau hidup ini ingin hidupnya bahagia, sempurna, dan semua orang menginginkan. Syarat ini perlu Anda penuhi. Yang pertama, talabul ilmi. Punca yang pertama ialah menuntut ilmu. Dan punca ilmu ialah dalam Al-Quran dan Sunnah. Kedua, setelah mencari ilmu, apa dia? Wal amalu bihi. Kita belajar not for the sake of knowledge. Kita belajar Al-Quran, kita nak melaksanakan. Kita nak melaksanakan. Wal amalu bihi. Setelah beramal, yang ketiganya wad da'wah ilaih. Mengajak orang, menyeru orang kepada ilmu itu. Seru orang kepada ilmu. Dan syarat yang keempat, hendaknya kita sabar. Dalam menuntut ilmu masih sabar. Mengamalkan ilmu memerlukan kesabaran, apalagi mengajak orang kepada ilmu, berdakwah, lagi ekstra sabar. Subhanallah. Jadi demikian. Lama kelamaan biiznillah hati ini akan khusyuk, selalu feel kepada Allah. Timbullah khasyah. Dan gerun kepada Allah, khasyah mendorong seseorang untuk sentiasa mendekatkan dirinya kepada Allah. Itu prosesnya seperti itu. Baik. Dan balik tadi pada surah 57 ayat 16. Hujung ayat. Hujung ayat Allah berfirman, wa inna katsiran minhum fasiqun. Betul tak? Ya. 57:16 tadi. Dan sesungguhnya apa? Kebanyakan di antara mereka. Waktu itu kebanyakan mereka itu kepada ahli Taurat dan Injil. Hari ini dia kepada siapa? Ahlul Quran. Kebanyakan ahlul Quran hari ini, astagfirullahaladzim, fasik. Fasik. Dekat dengan Al-Quran tapi jauh. Baca Quran tapi tak ada kesan. Tak ada kesan. Kesan apa? Jiwa, hati. Bukan kesan badan. Bukan kesan perut. Kalau perut itu adalah kesan. Kesan ada pada perut. Kenapa? Sebab setiap kali di kampung saya lah, setiap kali membaca surah 1 jug mesti diminum. Baca 1 surah 1 jug air mesti diminum. Kalau 1 tahun 3 kali 3 jug. Mana tak? Ya ni, perut pun akhirnya jadi buncit. Karena apabila baca Al-Quran, apa yang dia kehendaki? Ayatnya itu. Banyak minum air, apa kesannya? Itu saja. Saya diajar seperti itu. Bayangkan ketika nenek saya dan ibu Atu masih ada dua belah pihak. 4 jam. Ibu saya nikah lagi. Another 4 jam. Ayah saya nikah lagi. Another 4 jam. 12 jam. Bila masuk saja pemeriksaan, duduk, tumbang. Tumbang saya. Kenapa Safwan? Masih ingat pemeriksaan sekolah rendah itu tahun berapa? Tumbang. Ya Rabbi ya Karim. Ternyata tidak bright banyak minum itu pun. Okay. Orang yang dalam konteks saintis, okay, orang-orang kaya
di negara kita? Apa mereka minum air itu semua? Kenapa mereka lebih maju dibandingkan dengan kita? Okey, kerana bukan ayahnya itu. Itu saya pernah di Petaling Jaya lah ya. Ada budak non-Muslim. Budak itu sangat brilian dalam maths terutamanya. Saya kata, itu Acong, you ada minum air apa? Tak ada lah uncle air apa. You punya ini mind very bright ya. Jangan-jangan you minum air apa? Air bateri. Saya kata, jangan-jangan you minum air bateri. Tak ada lah uncle, mati katanya. Begitulah. Sebab saya diminta untuk oleh keluarga itu membaca surah itu dan dia sudah sedia air. Begitu. Jadi budak yang Cina itu lebih bright. Maka itu saya tanya, you minum air bateri ke? Begitu. Supaya lebih power kan. Kenapa orang yang ini? Kerana dia berusaha. Dia belajar memahami sunnatullah. Iqra, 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 iqra. Bukan ishrab, ishrab, ishrab. Minum. Mana? Iqra. Yang kita ni kalau sudah nashrab, kita minum konyang, macam mana nak membaca? Lepas minum, macam mana nak baca? Astaghfirullahaladzim. Padahal masih suffer hidup. Inna ma'al usri wa inna ma'al usri. Tidak ada ma'al air. Ma'al air. Itu tahulah saya kenapa jadi begini. This is my own experience. Anda mungkin tidak mengalami. Biar saya bercakap pada diri sendiri. Because saya pass through semua benda. And I follow blindly pada tradisi yang ada. Subhanallah. Dan tidak ada hanya saudara-saudara saya barangkali yang hebat kerana banyak minum air. Tidak ada. Bahkan sekarang sudah lebih air, dah sakit buah pinggang segala macam. Fa'ala kulli hal. Terbalik lagi tadi, wa anna disebut wa katsirun minhum fasiqun. Katsir. Most of ahli Al-Quran hari ini fasik. Kerana apa? Kebanyakan kita tidak membaca Al-Quran. Betul tak? Most of us. Lepas anda nikah dulu, baca Quran berapa kali? Masa nikah kan harus baca Quran kan? Okey? Khatam kan? Daripada Ad-Duha hingga An-Nas kan? Lepas itu tutup. Kan? Dan yang baca anda aja kan, yang pengantin perempuan kan? Yang lelaki tidak, sembang kat luar. Nah, lepas itu bila lagi baca Al-Quran? Ya Rabb, tunggu bulan Ramadan, tunggu ketika hampir mati. Kalau baca pun most of us kita tidak membaca, maka kebanyakan kita pun tidak memahami. Kebanyakan kita tidak akan mengikuti panduan Al-Quran. Sefasiklah. Padahal Allah sudah menegur kita. Wala takunu kalladzina nasallah fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Bukan tak hafal ayat itu. Surah 59 ayat 19 kan. Tapi masalahnya kesannya apa? Itu yang paling penting. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Surah 59 ayat 19. Wala takunu kalladzina nasallahu fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Janganlah kamu wahai orang-orang yang beriman punya perangai karakter seperti mana orang-orang yang apa? Kalladzina nasallah, orang yang melupakan Allah. Ingat pada Allah sekali-sekala aja. Baca Al-Quran sekali-sekala aja. Akhirnya kerana dia pun lupa kepada Allah, Allah pun melupakan dia. Maka hidupnya akhirnya na'udzubillah hanya sekadar memenuhi keperluan, lupa akan tujuan. Maka hidupnya hanya eating and enjoyment. Itu saja.
So, mereka siapa mereka itu? Ulaika humul fasiqun. Orang fasik, na'udzubillah. Orang yang rebel daripada, orang yang keluar daripada kebenaran. Maka kita dengan Ahlul Taurat dan Injil yang Allah tempelak dalam surah 57 ayat 16 ni, ternyata sekarang terkena kita. Sekarang terkena kita. Ini mengisyaratkan Al-Quran memang sentiasa relevan. Dan Al-Quran membincangkan karakter manusia. Dulu itu karakter people of the book. Karakter orang Yahudi dan Nasara. Hari ini karakter itu diikuti oleh orang asing. So, maka itu kesan berikutnya, tidak pernah ada di dalam jiwa orang-orang Yahudi ataupun Nasara gerun kepada umat ini. Tak pernah. Kenapa? Karena kita dengan mereka sudah sama. Kan dalam Al-Baqarah 120 sudah kita baca. Walan tardha ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Okey, hatta tattabi'a millatahum. Okay. Mereka akan ridha sekiranya kamu dengan mereka sama. Sama aja. Maksudnya ialah bukan warna kulit, bukan kebangsaan, tapi karakter, perangai, perbuatan, hidup hari-hari. Jadi kadang-kadang saya malu pengalaman di Perkim Bangsa. Apabila saya mencoba mendekati anak-anak muda waktu itu yang non-Muslim, jawaban dia kata, saya tidak perlu jadi Muslim. Kerana dia kata, there is no difference between me and dia kata kawan-kawan saya. Because dia kata, kawan-kawan saya di kalangan orang Muslim, mereka buat apa yang saya buat. So akhirnya dia kata, there is no difference. Apa kata Rasulullah? Al-Islamu mahjubun. Islam akan tertutup, kecantikan Islam oleh umatnya sendiri. Islam ni cantik, indah, tapi dinampakkan hodoh. Jadi nampak hodoh. Siapa yang menghodohkannya? Yang tidak jujur bukan hanya non-Muslim. Orang Muslim tidak jujur, tidak beramanah, khianat. Ini semuanya merosak nama Islam dan agama Allah yang sangat indah, sempurna dan subhanallah cantik ini. Rosak kena sikap umatnya. Dan ini menjadi penghalang, salah satu faktor penghalang orang tidak mau menjadi Muslim barangkali. Saudara Yusuf, Islam mengatakan, nasib baik aku jumpa Al-Quran lebih dahulu sebelum jumpa orang Islam. Dia mengatakan begitu. Dia kata, nasib baik saya berjumpa Al-Quran lebih dahulu sebelum saya jumpa orang Muslim. Kerana ini sekali lagi realiti, membicarakan realiti. Dahulu bila disebut Muslim, orang yang istislamul wajhi kepada Allah. Aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Itu yang namanya Muslim. Al-Baqarah 112, Al-Baqarah 132, 133 itu disebut di situ. Surah 3102 banyaklah ayat dalam Al-Quran. Dahulu bila disebut Muslim itu orang-orang yang total submission kepada Allah. Hari ini, realiti hari ini, Muslim nama bagi orang yang beragama Islam. Lagi teruk, dia beragama Islam bukan kena faham, tapi kenapa? Keturunan. Macam Safwan lah. Muslim hanya keturunan. Akhirnya Safwan lah, Islam tu sudah dibangsakan kepada bangsa dia. If you want to be a Muslim, you must ikut our culture. Kan? Dibangsakan.
Dan ini karakter Yahudi. Ini karakter Yahudi. Agama Allah itu namanya Islam. Tapi orang Yahudi membangsakannya, menisbahkan kepada anak sulung Nabi Yaqub, yaitu Yahuda. Lalu mereka kata itu jadi agama mereka. Dan kemudian dinisbahkan pada bangsa. Jadi agama dibangsakan. Apa kata Rasul tadi? Kamu akan mengikuti mereka sejengkal kan? Tanpa kita sadari sekarang. Islam diapakan? Dijawakan. Islam dijawakan. Maka ada program apa? Kejawenisasi. Menjawakan orang. Padahal there is two different between Islam and the race and the nation. Karena Islam siapa saja orangnya. Ada American, European, Australian, Chinese, Pakistani, Arab, semuanya Muslim. Kenapa harus dibangsakan? Saya punya pengalaman dari program bangsa. Salah satu ketakutan orang tua kalau anaknya masuk Islam, dia bimbang hilang identiti kebangsaan dia. Bahkan kata ayahnya, kenapa nama aku dibuang kalau dia masuk Islam? Kenapa jadi bin Abdullah? Betul tak? Kalau orang masuk Islam, bin dan binti apa? Bapaknya ada lagi tak? Lalu Ali bin siapa? Ali bin Abu Talib. Umar bin siapa? Bapak Umar siapa? Khattab. Ikrimah bin siapa? Abu Jahal. Kenapa tidak dibuang? Ikrimah bin Abdullah. Ikrimah itu bapaknya Abu Jahal. Siapa Abu Jahal? Semua orang tahu. Musuh Allah dan musuh Rasul. Mati sebagai seorang kafir. Kenapa ketika anaknya Ikrimah radhiyallahu anhu masuk Islam, kenapa tidak diganti Ikrimah bin Abdullah? Nama bapaknya remain. Katalah keluarga itu. Salah satu faktornya itu. I disagree, dia kata my son to be masuk dalam Islam. Why? Because dia kata kita punya nama family hilang. Tengok. Ini pengalaman lah di bangsa saya. Akhirnya saya jelaskan. Antara Islam dengan race atau nation, dua isu yang berbeza. Bilal bin Rabah itu dari mana? Ethiopia kan? Pernah Anda dengar tak Rasulullah memaksakan dia untuk menjadi orang Arab? Kalau kamu nak masuk Islam, kamu mesti macam I. Maka mungkin dia akan mandi klorok supaya warnanya putih. Kemudian mungkin hidungnya ditambah, rambutnya mungkin tidak lagi rambut ke Afrika. Ternyata tidak. Suhaib Ar-Rumi, orang putih, tidak dipaksa untuk menjadi Arab. Salman tetap Al-Farisi, tidak disebut Al-Qurashi, tetap dia remain sebagai orang Parsi. Why should we force the people to be our nation? Maka itu ud'u ila sabili rabbik, seru manusia ke jalan Tuhanmu, yakni kepada Islam. Jangan seru manusia kepada diri kamu. Ud'u ila sabili rabbik. Dan dalam ayat yang lain, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah yang ke-12 108. Bismillahirrahmanirrahim. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basaratin ana wa man ittaba'ani. Ad'u ila Allah. Ad'u, aku menyeru manusia, menyeru kamu ke mana? Ila Allah. 16:125 ud'u ila sabili rabbik. 41:33 wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Jelas semuanya. Nah, kenapa harus mengajak orang kepada diri kita?
Bilal remain as a Habshi, Salman remain as Al-Farisi, Suhaib remain as Ar-Rumi. Akhirnya jadi colorful, multiracial, multination. Nah, kenapa mesti agama ini dibangsakan, dinisbahkan pada bangsa? Itulah karakter Yahudi. Dan kemudian perasan orang Yahudi, kesan daripada membangsakan agama tu pada dirinya, perasan dia. Dalam surah Al-Baqarah 111, kononnya tidak ada seorang pun yang akan masuk ke dalam syurga melainkan dia bangsa Yahudi dan beragama Yahudi dan Nasara. Perasan mereka. Al-Baqarah 111. Qalu wa qalu la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Apa Allah berfirman? Tilka amaniyuhum. Omong kosong. Qul hatu burhanakum in kuntum shadiqin. Hari ini kata orang Jawa, wa qalu, orang Jawa berkata, tidak akan masuk syurga, sekali-kali tidak akan masuk syurga kecuali orang Jawa aja. Astagfirullah. Tanpa disedari, kata orang Jawa, don't worry lah, whatever we do, in the end kita masuk syurga. Why? Because we are Javanese. Astagfirullahaladzim. 5 kali 7 dengan Yahudi pada ayat itu. Adakah kita sekarang confident masuk syurga? Yes, why? Because we are. Na'udzubillah. Apa arti bangsa ini? Ramai bangsa kita yang melakukan apa yang dibuat dan dilakukan oleh non-Muslim. And yet mereka yakin akan masuk hanya kerana apa? Keturunan. Ayat itu jangan dilihat dari sebab nuzul. Perangai manusia yang macam itu tetap ada. Padahal Allah telah membuat polisi dalam ayat 112. Ini ketetapan dan standar yang dibuat oleh Allah. Tak ada hubung kait dengan kebangsaan. Bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin. Itu kalimat aslama. Aslama, full submission, total submission, tunduk, patuh, taat kepada ketetapan Allah. Subhanallah. Saya punya kawan waktu di pondok namanya Aslam. Bagus betul nama itu. Dari ayat itulah Aslam. Aslam bin Aslim. Bagus betul. Okay. Aslama past tense verb, Aslim itu kata kerja perintah. Kebetulan jiran saya ada, kami panggil Mang Aslim. Allah berfirman kepada Ibrahim, Aslim. Okay? Tunduklah kamu, patutlah kamu. Qala, kata Ibrahim, aslamtu li rabbil alamin. Standard yang ditetapkan oleh Allah, bala man, siapa sahaja, tidak ada hubung kait dengan kebangsaan. Yang penting siapa saja yang aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Ini standardnya. Ini standardnya. Siapa saja aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Whosoever, warna kulit putih ke, hitam ke, dan sebagainya, kalau memenuhi syarat ini, falahu apa? Ayat berikutnya, ajruhu inda rabbih wala khaufun alaihim. Itu ketetapan Allah. Istislam. Baik. Jadi kembali kepada ayat tadi. Kalaulah umat ni semuanya subhanallah mengikuti istislam, mengikuti ketetapan Allah dan Rasul, tidak akan timbul yang namanya makan anak harta anak yatim dan sebagainya. Wa atul yatama amwalahum. Bila anak itu sudah sampai usia baligh, akil dan tahu dia memanage, kamu mesti
mengembalikan, menyerahkan harta yang ditinggalkan oleh ayahnya kepada mereka dengan cara yang benar dan jujur. Ini kepada wali, kepada siapa sajalah yang menjaga. Dan kalau ia menggunakan harta itu untuk kepentingan saraan si anak itu hingga usia tersebut, dia mesti ada catatan laporannya. Fulan, ayah kamu meninggal pada tahun sekian, meninggalkan harta sekian. Aku yang menjaganya. Jumlah harta pada asalnya ini. Selama 15 tahun kamu hidup, aku jaga. Keperluan kamu makan, minum, pakaian, pendidikan, whatever, habis sekian. Ini bakinya. Ketika nak diserahkan, supaya jujur kepada anak itu. Dan anak itu tentu akan bertahmid dan terima kasih kepada orang ini. Orang macam ini yang dijamin Rasulullah apa tadi? Aku dan orang ini dalam syurga macam ini. Ya Allah. Dahlah yang pertama dapat good news dari Rasul bahawa dia akan masuk syurga. Itu pertama. Kedua, di dalam syurga bersama siapa? Allahu Akbar. Tentu lebih hebat. Subhanallah. Kalau anda masuk di balerung misalnya, orang pun ramai, tapi kemudian anda duduk bersebelahan someone, bukan sofa, bersebelahan someone, rasanya tidak dapat anda nak bagi tahu pada member yang lain makan, anda tak makan, kenyang anda, kan pelik. Kenapa? Karena anda duduk itu ternyata lebih berharga daripada makanan yang banyak itu. Orang lain cerita makan, anda akan cerita. Dan orang akan, macam mana you boleh duduk sebelah dia? Ibu tuahnya engkau. Subhanallah. Ambil gambar. Sekedar ilustrasi. Kalau orang masuk syurga, dalam syurga bersama Rasul macam ini, ya Allah. Kebahagiaan demi kebahagiaan yang luar biasa. Tapi nak mengurus harta anak yatim tidak semudah ayat yang kita baca dan penjelasan ini disampaikan. Kerana kita punya apa? Hawa. Nah, di sini diperlukan iman. Diperlukan selalu orang yang online dengan Allah. Ayat hujung, ayat pertama yang sudah kita baca surah An-Nisa. Allah itu sentiasa raqib. Kalau itu ada di minda, maka si wali yang menjaga harta anak yatim tidak akan curang. Ya, budak itu tidak tahu sebab dia masih yatim, budak kecil. Tapi Allah tahu, maka dia akan jadi jujur. Ayat ini related dengan ayat sebelumnya. Allah sentiasa melihat, mengawasi, merekod apapun yang kamu lakukan. Maka dia akan menjadi seorang yang jujur. Dikembalikan harta yang diserahkan, inilah harta kamu. Subhanallah. Bagaimana sikap anak itu? Terima kasihnya kepada orang yang menjaga. Pasti dia menangis kan, berterima kasihnya, subhanallah. Dan kalau sekiranya si penjaga ini, dia memang seluruh masanya difokuskan untuk menjaga dan mengurus harta anak yatim, dia tidak ada income, maka boleh dia mengambil dari harta anak yatim, tapi secara ma'ruf, ya, secara secara baik. Nah, di dalam ayat yang ke-6 tu, ayat yang ke-6, wa man kana ghaniyan falyasta'fif, di tengah-tengah ayat, wa man kana faqira falyakul bil ma'ruf. Dan barang siapa yang menjaga dan memelihara, mengurus harta anak yatim itu, dia misalnya orang yang fakir, yang miskin, maka boleh ia makan dan mengambil harta anak yatim itu menurut yang ma'ruf. Artinya mungkin dia bagi gaji atau allowance, terserahlah apa istilahnya.
Karena dia memang fokusnya di situ. Dia tak ada masa. Boleh dia mengambil dari harta anak yatim dengan secara jujur yang ma'ruf. Dan mesti ada saksinya keluarga yang lain barangkali. Dan dibincangkanlah. Saya ini tidak ada aktiviti yang lain. Hanya sekedar yang sementara saya mesti menyara diri dan keluarga saya. Okeylah. Kita agree kamu akan dibagi allowance 2,000 misalnya sebulan. Ambil dari harta itu. Dan mesti ada record. Hingga kalau nanti diserahkan pada anak itu hartanya, dia bagi tahu secara ma'ruf. Kalau semuanya ada iman, jalan smoothly, jujur. Dan saya percaya anak yatim itu akan menganggap barangkali orang ini sebagai ayahnya. Rapat hubungannya di dunia dan juga di akhirat. Tapi nak mencari yang jujur nih bukan mudah. Yang jujur dan terus dicatat, ada rekodnya penggunaan harta untuk anak yatim itu. Karena dia perlu makan, minum, pakaian, pendidikan, kesehatan dan sebagainya. Semuanya ambil dari harta peninggalan ayahnya dengan secara jujur dan ada rekodnya. Bila anak itu besar 15 tahun barangkali, ya Allah rekodnya panjang. Punya file barangkali bill itu entah berapa. Nah, inilah dibacakan pada anak itu, subhanallah. Terima kasih Pak Cik, terima kasih mungkin siapa-siapa lah. Subhanallah. Dijamin orang ini dalam syurga bersama Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tetapi seperti Allah tadi nyatakan ya, wa katsirun, kebanyakan orang itu fasik. Maknanya bukan tak ada yang jujur, ada tetapi sedikit. Wa qalilun min ibadiyasy syakur. Qalil. Okey. Dalam surah 34 ayat berapa? 13 ya. Sabar ke rasanya. Siapa tak ingat dalam surah apa itu? Lupa saya, bukanlah saya. Wa qalilun min ibadiyasy syakur, ujung ayat. Ayat 13. Ayat 13. Apa bunyi ayatnya? Wa qalilun min ibadiyasy syakur. Yes. Wa qalilun min ibadiyasy syakur. Akan tetapi sedikit sekali di kalangan hamba-hambaku ya yang jujur, yang benar. Kebanyakannya tidak jujur. Jadi tetap saja orang yang saleh tetap ada, orang yang baik tetap ada. Tapi majoritinya orang tidak jujur. Di dunia hari ini ramai yang tak jujur, ada yang jujur, yang tetap amanah ada. Tetap saja. Dan kita pun punya ada amanah raya. Ada apa lagi? Banyak yang amanah. Majlis amanah rakyat. Masya Allah. Maka semuanya orang-orang alhamdulillah yang beramanah masih ada. Baik. Jadi sekali lagi balik. Wa atul yatama tadi amwalahum. Naam. Dalam konteks Islam, so orphanages should not exist. The wali memang kata responsible. Yes. And so those people who are running these orphanages kan harta anak-anak yatim sekarang dikumpulkan dan dibelanjakan. Mungkin the proportion belanjaan itu bagi setiap anak yatim itu dah mixed up. Itu mungkin kalau anak yatim itu dari keluarga yang miskin. Mungkin seperti itu. Jadi dia nanti akan sharing sama rata. Because why? Hartanya bukan peninggalan dari ayahnya, tapi dari orang ramai, sumbangan itu bagi rata mengikut keperluan, bukan bagi rata mengikut keperluan. So mungkin ada anak yatim yang belum sekolah, ada anak yatim yang sudah sekolah, dan tentu keperluannya kan berlainan, berbeza. Jadi itu dari orang lain, maka amanah yang menjaga, memelihara tadi, amanah dari orang ramai mesti dijaga tu. Dua tadi, satu harta, dua mungkin diamanahkan untuk menjaga dan memelihara anak itu. Karena itu mungkin bukan anak dia kan. Tadi masyarakat terletakkan di situ. Jadi dua itu amanahnya lagi berat. Kalau ini kan hanya satu. Hanya menjaga, yakni hartanya, harta budak itu
dan dengan harta itu besarkan anak itu. Sedangkan kalau yang tadi orphanage itu kan adalah anak orang, ya istilahnya anak orang dan sumbangan dari orang lain. Jadi mengikut kepada keperluan. Nah, orang yang menjaganya kalau dia konsentrasi di situ, maka mesti ada agreement dengan masyarakat ataupun dengan negara umpamanya bahawa dia boleh mengambil allowance dari sumbangan orang ramai berapa. Dia bolehlah mengambil allowance untuk keperluan dia kerana dia tidak punya income kerana kesibukan menjaga pusat misalnya anak-anak yatim itu. Baik. Itu isu yang lain. Kemudian wala tatabadalul khabitha bil thayyib. Ini amaran dan larangan keras dari Allah kepada para wali dan menjaga harta anak yatim. Jangan kamu menukar hartamu yang buruk dengan harta mereka yang baik. Sekiranya penjaga ni dia juga ada harta. Okey? Kalau dia ada harta dan anak yatim ni ayahnya meninggalkan harta, mesti akaunnya diasingkan. Okey? Mesti diasingkan. Harta dia. Berarti orang ini tadi yang ghani, si penjaga tu, dia mampu menyara dirinya kerana dia ada harta. Maka dia tidak perlu mengambil dari harta anak yatim. Tetap dari harta dia. Tetapi ketika harta dia, jangan sampai harta dia dengan harta anak yatim yang ini bercampur aduk. Harus diasingkan. Atau yang kedua, jangan ramai mengatakan harta anak yatim, harta aku, harta anak yatim. Okey? Aku satu, engkau satu. Aku dua, engkau satu. Kan kacau begitu. Nah, jadi ini salah seperti ini. Awas, waspada nanti. Atau misalnya sengaja oleh si penjaga tadi, harta dia yang tidak baik dicampur dengan harta anak yatim. Akhirnya dia tukar yang baik dengan yang buruk. Itu pun larangan. Dan larangan di sini la wala tatabaddalu disebut lam alif an-nahiyah. Terjemahan makna ayat janganlah. Bila ada jangan menunjukkan larangan. Setiap larangan itu haram. Awas kepada penjaga dan pengurus harta anak yatim. Waspada ni. Harus benar-benar jelas diasingkan. Harta dia, harta anak yatim. Jangan sekali-kali dia mengambil kesempatan. Harta dia tak gunakan, dia makan dari sini aja, tak boleh. Ataupun disama akaunnya, nanti akan rosak, campur aduk. Haram hukum itu. Tidak boleh, wala tatabadalul khabitha bil thayyib. Kemudian yang berikutnya wala taqulu amwalahum ila amwalikum. Ini lagi dahsyat. Ini lagi teruk. Tadi hanya sekedar menukar kan? Yang ini dia walap, dia makan. Digunakan wala taqulu amwalahum ila amwalikum. Ini yang kedua. Boleh jadi yang pertama tu dia selamat. Dia punya dia yang baik, punya dia benar, tidak ada tukarlah. Yang dia buruk berarti baik, tidak. Tapi yang kedua hati-hati. Belum tentu selamat yang kedua ni. Okey. Kena dibimbangi lebih-lebih lagi wallahu alam ya aplikasinya ni. Kalau katalah budak itu dijaga di rumah dia. Kan? Dijaga di rumah dia. Bagaimana makannya? Kalau menurut ayat ini, untuk anak itu ambil dari hartanya. Untuk kamu ambil dari harta kamu. Yang terbaik kalau bolehlah si pemelihara penjaga tadi bagilah anak yatim dari harta dia. Itu yang terbaik tentu. Okey, sekiranya dia naklah. Innahu kana huban kabira, dan penghujung ayat bahawa cara macam di atas, tindakan macam di atas itu adalah dosa yang besar. Tadi disebut kalau ada lam alif maknanya larangan, itu yang dilarang adalah dosa besar. Bukan hanya haram, tapi perbuatan itu huban kabira. Dosa yang sangat besar. Bila disebut dosa besar, dia diancam dengan azab yang besar. Waspada dan hati-hati kepada orang yang memelihara dan menjaga harta anak yatim. So, terima kasih, itu sajalah untuk pagi hari ini.
Okey, pengajarannya sekali lagi, jaga dan pelihara anak yatim, jaga hartanya secara amanah dan jujur, dan jangan sekali-kali buat kecurangan dalam menjaga harta yatim. Dan itu perbuatan yang sangat dosa besar jika sekiranya orang mengambil kesempatan mengambil harta anak yatim. Terima kasih, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.